Чачома чинть вастомазо свал истямо волнительной, кода меремс, те периодось, потому что ванат эсеть эрямот лангс, икелепелев ванат, кода ютавты тон нееть, не мезе тон тееть, мезе еще эдь кенертеме. И вот монень свал а сатышка. Те вот, наверное, вясими ломантнень а сатышка, и жаль, что вейке суткасонть всего комсьниле част. Елена Ломшинань весе эрямозо алтазь эрзянь, мокшонь ды финнэнь-угрань лия раськетнень культураст ванномантень. Чачсь-кассь эрзявась Дубенкабуень Поваделесэ. Огарев лемсэ университетэнь историянь факультетэнть прядомадо мейле ушодызе важодеманзо Раськень культурань институтсо. Важодема таркам вейке. Те Мордовский государственный университет. Мон кода сынь в 85 году университетов студенткакс течи чис, мон тест уже 33 иеть. И студенческий год, и аспирантский год. И, то есть мон вот весь кода меремс эрямом алтыя университетнэнь. Весе шкань перть Елена Ломшина парсте невтизе эсь прянзо наукасо. Кавто тёжат кеменце иестэ саезь неень шкас сон финнэнь-угрань культурань лабораториянь прявт ды мельспаросо невти весе покш важодеманзо ды тешксты покш чачома чинзэ. Те лабораториясо минь ламо тевть тейтянок, те и научно-исследовательской, те тонавтомань коряс, и социокультурный проект, и медиапроект, и издательский проект. Вот, минь ютавтанок и экспедицият, конатне ютасть уже зярыя этапт, республикасо, зярыя районсо, и Полянский, и Дубенский, и Торбеевский, Теньгушевский районсо. Минь ютавтано и конференцият, минь роботатанок и од ломантне марто, ютавтанок омбо мастор марто, этнокультурный студенческий лагерь, те шачома мастор, мон ульнинь Министерство образования марто ютавтынек межрегиональный этнокультурный лагерь «Живи родной язык», конась юты эрьва иестэ, но мон якинь вот вейке ие, тосо ульнинь прявтокс те лагеренть. То есть, наверное, вот ламо тевть, кода будет и медиапроект тейтян, издательский проект, а в вот лиссь минек разговорник Венгриясо, конась ульнесь презентованный Лахтисэ, Всемирный финно-угорский конгрессэ, ды лия проект. Эряви меремс, Елена Ломшина ульнесь «Культура» телеканалсо «Моя любовь Россия» проектэнть инжекс. Сон домкасто ёвтнесь Пьер Кристиан Броше ветицянтень эрзятнеде ды мокшотнеде, кельдест, койдест, обуцядост, ярсамопельдест ды ламо лиядо. Ваныцятне покш мельсэ вастызь Ломшинань марто кортнематнень. Через 100 лет вообще все обряды, которые есть сегодня в Мордве, как это будет? Ну, трудно, конечно, сказать, что будет через 100 лет. Достаточно. Но возможно, что у людей проснется вот такой интерес. Сон пек ломаньсэ кельгсы эсь тевензэ, ладс роботай. Как ученый, кода ученый, сон содасы финно-угорской странава. Содасызь Россиясо ладс содасызь Симбе Финно-Угорской республикава. Сон успешно пек ладс получает грант на проведение ютавтомс научное исследование. Сонь ладсонзо работает кржа. Поэтому мон могу ланганзо кортамс только цеверь валтазомс. Поздоровонь валт чачома чинь тешкстыцянть лемс университетэнь эрямопингень музейсэ гайгить омбо масторсто важодемань ялганзо, малавикс ломантнень ды кирдивийтнень пельде. Лембе валт поздоровонь сёрмасо кучсь Удмуртиянь раськень политикань министрась Лариса Буранова. А Будапештэнь, Йошкар-Олань ды Тольяттинь оятне чачома чинь тешкстыцянть лемс сёрмадсть видео. Кафедра финно-угорской и сравнительной филологии Института национальной культуры и межкультурной коммуникации Марийского государственного университета, представителем которой я являюсь, желает Елене Николаевне крепкого здоровья, долгих лет плодотворной творческой жизни, новых успехов в реализации всех идей. Поздравляем! Юбилей марто! Арсян тенк шумбрачи, уцяска, вечкема, весе-весе паро, кода тон бажат истя улевель. Покш сюкпря тонеть весементь кисэ. Дорогая Елена, от имени коллектива кафедры финно-угроведения Будапештского университета желаем тебе всего хорошего, с днем рождения, желаем много успехов, счастья, здоровья. Дорогая Лена, я тебя сердечно поздравляю с юбилеем, с днем рождения. Я очень рада тому, что мы знакомы с тобой. И я очень признательна, и наш этнографический музей в том числе тоже, что с твоей помощью мы такие ценнейшие материалы могли собирать для музея, которые мы с тобой в совместной экспедиции собирали. С этим букетом поздравляю тебя. Я мысленно посылаю тебе многими-многими моими поцелуями. Люблю, уважаю, целую. Пока. Ламо казнеть, цецянь пусмо ды сюконямонь валт. Покш важодеманзо кисэ Елена Ломшина казеви раськетнень ютксо ояксчинь кисэ медальсэ. Елена Николаевна топавты пек покш тев, сон ванны минек мокшо-эрзянь раськенть, коензэ кирданзо, ванны сонзэ потмонзо, кода ульнесь икеле кезэрень шкатнень, и теи ламо проект, конатнень коряс сон кепеди те тевенть, топавты эйсэнзэ, келейгавты. Елена Николаевна марто минек вейке тевенек, минь ваннотано, минь краеведение отделэнь важодицятне ваннотано мокшо-эрзянь раськенть историянзо, культуранзо, а сон тоже те тевенть топавты. И секскак минек вейке меленек, вейке арсеманок. И секскак мон те ченчисты Елена Николаевна арсян кеме шумбрачи, покш уцяска, ламо-ламо мазый, маней чить сонзэ эрямосо. Елена Николаевна сови минек вейсэндявксонтень, и сон ловови сехте малавикс, сехте кемевикс оякс ялгакс, весень туртов кить совить минек вейсэндявксос. Елена Николаевна аволь ансяк вот сон пек меремс истя вечки важодеме эсензэ тевсэ, топавты эсензэ тевензэ. Сон еще пек ламо вий максы вот общественной тевтнень туртов. Минек юткс сакшны, минек лезды, минек вейсэндявксонтень ков илязо терди, сон зярдояк покш шкавтнесь свал сы. Елена Николаевна те алкуксонь эрзянь ава, истямо мазый чачо, кода мерить панжадо седей, ломанень вечкиця, эрямонтень кенярдыця ава. Сон алкукскак сонзэ лангс варштат и аволь ансяк тосо цёратне мизолдозевить, но авантяк ёжозо седе паролгады, секс мекс икелензэ сти алкуксонь ава, конась вечки, конась мазылгавты эрямонть, конась анок лездамс эрьва мейсэ. Покшчинть мазылгавтыть ламо фотот. Сынь теезельть Мордовиянь буетнень экспедициятнесэ, невтевсть Саран ды Будапешт оштнесэ. Выставкасонть можно неемс ламо фотографият, минек омбо масторонь коллегатне. Тесэ и аспиранты, тесэ и ученые содавикст. Вот, кода минь пурнатано материал. Вот, поэтому тесэ вот кода разноплановый темник выставка. Тесэ лам вот не едят костюм эрьва кода, да, то есть эрьва районца, даже вот мини-книги комсвейки те есть, разные районцы, разные велесы, ули эсензэ спецификась, да, и те вот выставка можно ванномс кодат и костюм, и элемент бытовой культуры. Вот, то есть лама мези можно и национальную кухню тесэ невтезь. В общем, лама элемент именно кода традиционной культуры ней эри кода миник современное культурное пространство. Миник еще улить проекты на этнокультурный туризм анькоряс, тинькоряс, мы тоже вот Финляндия с пленарное заседание, с миник проекты на кочказь сях, куда парстикс, и Монсонза представляла Финляндия. Поэтому план задумка от Пеклама. Вот, и все равно проект, грант, ну не знаю, кормить поддержанный тебя кормит, но минь бажата на тем с программа образовательной Лия Мастортный марта. Елена Николаевна, тон свал ломанесь конась пии палы кельсэ ды культурасо, конась сюлмазь минек эрзянь мокшонь культуранть марто, финнэнь-угрань культуранть марто, минек масторонь культуранть марто. А кода ванстомс неень шкань келенть ды культуранть, кода тон арсят? Мон арсян, что эряви ламо шка седеявомс од ломантнень. Вот монь ули обществом научной од вий, Вот, конась козонь совить студентнэ, аволь ансяк Институт национальной культуры, но и лия факультетэнь, лия университетэнь. Минь также вот те иестэ аволь умок ютавтынек Всероссийская олимпиада эрзянь ды мокшонь келесь, финно-угрань культурное пространство. Те ульнесь васенце истямо олимпиада, и те движениянть уже, кода меремс, подхватили уже лия университеты, Марийский университет, вот иестэ минь бажатано седе келейгавтомс те участниктнень. И только, наверное, через вот именно од ломантнень марто минь седе ванстови келесь и культурась. Кемтяно, весемесь ванстови, ды Елена Ломшинань мельтне-арсематне топавтовить. Лиякс а кода, ды пек мельспаро, зярдо улить истят ават, конат мазылгавтыть масторонок валдо мизолкссо, вечкемасо ды паро тевсэ. Поздоровонь валт чачома чинь тешкстыцянтень минек редакциянть пельдеяк. Арсетяно кеме шумбрачи, икелев молема ки ды ламо од изнявкст. Косто сась кельме вармась, Ды пизёлнэсь ки чиресэ, Паця якстере сюлмась. Тиринь веле, веле пев, Тиринь веле ало пев. Тесэ эрясь монь авам, Тесэ эрясь монь тетям. Нимилявкс коське лопатне Велень коштсо певерить, Пандя лангсо капста прятне.